Alhamdulillah, bak uroe nyang berbahagia nyoe, dari Badan Bahasa, dari Balai Bahasa Provinsi Aceh, dalam rangka bimbingan teknis guru utama revitalisasi bahasa Aceh untuk tunas bahasa ibu. Geutakheun bahasa Aceh bék punah, bék gadôh, nyoe mulai tapeubeudôh lom deungon cagok, deungon puisi Aceh, deungon haba Aceh ataupun calitra paneuk, óh lheueh deungon meudongeng peugah nyang hana-hana ceurita jih, dan jangon teumbang tradisi, jangon awai atau jangon jameun, juga pidato bahasa Aceh keu guru-guru sikula di Kabupaten Aceh Rayeuk. Alhamdulillah, Allah tapujoe, nibak uroe nyoe ka teuleutho acara. Lôn jeuet keu guru maestro, aoh han bagoe, ulôn peurunoe ibu-ibu ngon bapak. Bak sikula di Aceh Rayeuk beutrok tapeurunoe, beujeuet bahasa droe wahé adinda. Beubahasa Aceh meutakeh bék meukeulidoe, tamarit cut po peunteng lagoina. Pakiban cara bak masa jinoe, nyoe kon bak aneuk geutanyoe di sikula-sikula, mulai SD, SMP hai adoe, sampoe lom dudoe trok bak mahasiswa. Bahasa Aceh bèrèh han bagoe, payah peurunoe nyan bahasa ma. Bék sampoe gadoh ngon bahasa luwa nanggroe, ciri khas geutanyoe diplueng u luwa. Mudah-mudahan ibu-ibu bunoe ka lheueh kamoe deungoe hayeue lagoina, bak geumeulagu ladôm lucu han bagoe, na nyang dipok tempo wahé syedara, na nyang pah wahé rakan droe, watée tadeungoe teungeut mata-mata. Nyoe kheueh nyang peunteng paleng that uboe, ngon bahasa droe peurunoe beusigra. Nyoe ibu-ibu sikula ka trok keunoe. Buet nyoe ngon Balai Bahasa dan geudukong lé Dinas Pendidikan Aceh Rayeuk nyoe, wahé adoe, ka seuleusoe acara. Eunteuk akan geutôb geuseutôb buet nyoe, singoh lom dudoe u rumoh sikula. Ya, inong mantong. Ya, mudah-mudahan acara nyoe beutôi-beutôi jeuet keu saboh acara untuk tapeutheun beujeuet bak aneuk geutanyoe bahasa Aceh. Ata droe beutagalak, ho tajak tapeulara. Tanyoe ureuëng Aceh na adat droe, na basa droe, na pakaian droe, na ciri khas droe. Bék tapeukacau ngon ata luwa. Bék dikheun geutanyoe Aceh geureuôk, boh bahasa droe, cok bahasa gob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.